Combined Technical Association of Nagaland para paid chief engineer ke chithi likhishe, junior engineer aru program officer ke terminate kuribole demand kuri kena. District te under 14 Kh Demyan laga Sepak Takraw tournament May 11 te thakibo koi kena District Sports Officer para janaishe. Lok Sabha chunav laga third phase te sham 1 baji tak 39.92% voter turnout record kurishe. Supreme Court para Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal para bail karne bail move kura opor hearing loishe. Hello viewers, moi Ashinela Tatamai, apni khan sob ke swagat kuri ase NLTV News Now te. Ahibi sabo aji laga khobor. Combined Technical Association of Nagaland para Tuesday din Public Health Engineering Department Chief Engineer ke chithi likhishe. Sal 2016 June 6 piche te appoint kura atta junior engineer aru atta program officer laga appointment ke terminate kuribole koishe. Personnel and Administrative Reforms Department laga sal 2016 June 6 laga office memorandum ke yat dikina CTA para koishe ki etu document hisab ad hoc, casual, temporary appointment khan sob tu bandh ase. Etu nimite contract appointees khan ke terminate kuribole department ke CTA para demand kurishe. Etu post khan ke requisition nimite NPSC te pathabole janaishe. Etu logot manpower komti ase koi kena illegal appointment practice na kuribole koishe. Aha 30 days te contract JES aro program officer ke terminate na koile tai khan laga naam disclose kuri dibo koi kena association para janaishe. Dimapur laga jaga jaga khan te jai kena NLTV para Tuesday din khobor lo homoi Purana Bazar para Aramal National Highway 29 te non-functional street light thaka dikhishe. Huda hudi kura homoi jani paishe ki etu light to jua 2 moina para kam nakure. To viewers, ahibi etu opor mamla to ki ase janibo reporter Moilong Phom logot. Purana Bazar thik bazar la opposite te pharmacy ekta te ahi kena ase. To ahibi yate la malik ke bi huda hudi kuri sabo. Tahan kiman dukh pai etu street light on nohoa karne. Acha, to kokai, apni to thik etu street light la osor te ena pharmacy khuli kena ase. To etu street light ena on nohoa to apni bi kiman dukh pai? Dukh to thakei, rati hoile pura andhara hoi jai. To kotha to etu je mane etu street light to pura thakile bhal rati te. Etu olop din te to eneka choli ase, olop time thake, aru ko kati de, ketiaba adha din, adha rati thake, aru pura rati thake, eneka etu pura bon hoi kena ase. Etu jiman pare jaldi korile bhal etu. Acha, to apni khan etu parking ni thaki, to apni khan para bhal para janibo, etu street light to ketiaba on nohoi? Ma'am, মইতো এতিয়া 2 মাহিনা নিচিনা হৈছে, এতিয়া তক এইটো অন নহয়, এইটো বন্ধে হৈ থাকিছে। এতিয়া তক এইটো ৰাতিতে বি নজ্বলে, 2 মাহিনা নিচিনা বন্ধ হৈ থকা থাকিছে, ma'am. Acha, to puila ekbar bi khula dikhise na dikha nai? মই অহা পৰাতো ইয়াতেতো খোলা একবাৰ বি দেখা নাই। এইটো ৰাতিতে বি নজ্বলে, দিনতে বি নজ্বলে। এতিয়া মই ইয়াতে বেছি দিন হৈ যাইছে, হ'লে বি এতিয়া তো একবাৰ বি দেখা নাই। হয়, এইটো ষ্ট্ৰীট লাইটটো না বেছি দিন পৰা বন্ধ থাকে না, লাইক 3 মান্থ, 4 মান্থ এনেকুৱা হৈ যাইছে। মিডিল মিডিলতেতো অন হৈ যায়, হ'লে বি বনাই দিলেতো বেছি ভাল না। কেলে বিজনেছ এৰিয়া আছে, তো লাইট থাকিলেতো বেছি ভাল আছে। Mokokchung District Sports Officer para GHS Mokokchung Compound Ground te under 14 Kh Demyan laga Sepak Takraw Tournament mota aru maiki nimite May 11 te thakibo koi kena janaishe. Etu para schools kun etu tournament te hissa lobole mon ase, tai khan District Sports Office te office hours te naam dibole janaishe. Etu opor aru jankari karne Game Director Rong Santoshi Jamir ke 8798437988 te contact kuribole paribo. Kohima Secretariat Junction te Tuesday din World Kids Athletics Day manaise. Event World Mile Challenge laga theme te manaise. Etu toh Kohima District Athletics Association para ayojon kurise. KDAA President Thefunguno koise ki etu toh jawan manu khan mojot athletics value aru tai khan ke encourage dibole laga maksad te ayojon kurise. Etu event te 4 para 14 bacha khan para hissa luise aru sob mili kina 150 para hissa luise. The Kohima District Athletic Association is organizing the World Athletics Day under the theme World Mile Challenge, and this is the first event that is being organized across the state. The primary objective is to promote physical activity, and it is also to develop athletic skills and to foster sportsmanship, community engagement, and also to create health awareness among the younger generation. And lastly, it is to inspire the future athletes and nurture them for the Olympic. Around 30 schools participated. We have around 150 participants, and we have three categories. The first category is from 4 to 7 years. The second category is from 8 to 11 years, and the third category is from 12 to 14 years. United Sangtam Students Conference pra Monday din sob sarkari aru private laga educational institution head ke janaise ki May 7th pra suru kuri kina Longkhim aru Chare area te educational tour suru kuribo. Etu toh sob government aru private school te thakibo. Etu toh students community laga welfare karne kam kuribole nimite ase. USSC pra koise ki etu samay tai khan pra sob teaching faculties, school management committee aru school management development committee logot kotha kuribole mon ase. Etu pra sob concerned teaching faculties, SMC aru SMDC members khan present kuribole janaise. Mokokchung laga FAC Conference Hall te Monday din one day faculty development program chulise. Etu toh Internal Quality Assessment Cell aru Seminar Committee and Research and Development Cell para ayojon kurise. Program te resource person tu NU Chemistry Professor Deepak Sinha, Professor of Botany, CR Dept aro NU Lumami Anthropology Professor Sominath Bhattacharjee khan thakishe. Professor Bhattacharjee pra alag alag research aro research projects funding agencies opor highlight kurishe. Lok Sabha chunav laga third phase tu Tuesday din phojor 7 baji pra suru hoishe. 11 states aro union territories laga 93 constituency te. Chunav loa homoi West Bengal te violence hua laga aro Uttar Pradesh te bi kunuba bosti pra chunav te boycott kura laga khobor ulaishe. Sham 1 baji tak 39.92 voter turnout thakishe. Aro sobse highest tu West Bengal thakishe, 49.27 voter turnout. Maharashtra te khali 31.55% voter record kuri kena sobse komti turnout thakishe. Third phase te Union Minister Amit Shah, Gandhinagar, Shivraj Singh Chauhan, Vidisha, Digvijay Singh, Rajgarh, Jyotiraditya Scindia, Guna, Mansukh Mandaviya, Porbandar, Parshottam Rupala, Rajkot, Pralhad Joshi, Dharwad, aro SP Singh Baghel, Agra nishna bigwigs khan larai kuri ase. Prime Minister Narendra Modi pra Tuesday din Lok Sabha laga third phase te tai laga voting franchise exercise kuri kena vote cast kurishe. Ahmedabad laga Ranip locality te Nishant Higher Secondary School te polling booth te Modi para vote cast kurishe. Polling booth bahar media khan ke kotha kura homoi Modi para janta khan ke sob ahi kena vote halibole anurodh kurishe. आज तीसरे चरण का मतदान है। मैं देशवासियों को विशेष रूप से आग्रह करूंगा कि लोकतंत्र में मतदान ये सामान्य दान नहीं है। हमारे देश में दान का एक महात्म्य है और उसी भाव से देशवासी ज्यादा से ज्यादा मतदान करें। आज तीसरे चरण का मतदान है। अभी और करीब करीब 3 सप्ताह चुनाव अभियान चलेगा। चार मतदान के दौर आगे भी हैं। मेरा गुजरात में मतदार के नाते यही एक जगह है जहां मैं रेगुलर मतदान करता हूं और अमित भाई यहां से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ रहे हैं। Supreme Court para Tuesday din Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal para bail karne bail move kura opor hearing luishe. Etu opor Supreme Court para Kejriwal ke bail dia nai. Court para koishe ki Kejriwal laga mamla opor tai khan laga bhabana ke formulate kuri kena janai dibo. Etu tu Thursday din nohoile aha hapta khotom kuribole koshish kuribo koi kena Justice Khanna para koishe. Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami para Tuesday forest fire opor update kuri kena koishe ki etu jui ke para takat joldi control te anibole koshish kuri ase. Etu logot CM Dhami para aro koishe ki etu ghatna te kun shamil thakibo tai khan khilaf kara kadam uthabo. Jui ke mitabole Indian Army khan laga modot lui ase aro khotom nohoa tak lobo koi kena janai dishe. Actor aro TV personality Shikhar Suman para New Delhi te party headquarters te Tuesday din BJP join kurishe. Program te senior leaders tate party laga National General Secretary Vinod Tawde aro National Media Department in charge Anil Baluni khan bi thakishe. Suman para koishe ki tai BJP te join kuribole najani kena thakishe aro etu kadam lobole opportunity pa opor Isor ke dhanyabad dishe. देश की प्रगति के लिए, विकास के लिए, उत्थान के लिए अपना हाथ बटाएं। हम सब एक्टर्स हैं अपनी जगह, लेकिन हमारी एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। कोई चाहे तो पार्टी बगैर ज्वाइन किए भी कर सकता है, कोई ज्वाइन करके करता है। मैंने ये उचित समझा कि ये उचित राह है, ये उचित तरीका है, क्योंकि जो लोग इस धारा में हैं, जो इसके प्रति और देश के विकास के प्रति, देश के भविष्य के प्रति, उसके मुस्तकबिल के प्रति काम कर रहे हैं, वो बहुत जानकार लोग हैं, बहुत समझदार लोग हैं। हम तो बस पीछे से उनके मददगार बन के जो कुछ मदद हमसे हो सकती है, वो करने के लिए आए हैं, ताकि उनका हाथ और मजबूत हो, ताकि देश और मजबूत हो। बस इतना सा, और इसमें कोई लंबे चौड़े भाषण की ज़रूरत नहीं। बस यही ऐसा लगा, और मैं यही कह रहा हूँ कि मैंने ऐसे वक्त पे यहाँ आना उचित समझा, जब प्रोफेशनली मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी हो गया हूँ अभी, और सांस लेने की फुर्सत नहीं है, और हीरा मंडी के ही अभी इतने ज़्यादा प्रचार प्रसार चल रहे हैं कि उसको छोड़ के यहाँ आना, लेकिन चूँकि मंशा सही थी, तो हमने कहा वो काम ठहर सकता है। To viewers, etia karne iman hi news ase, aru khobor khan sai thakibi Nagaland TV.